Bawi Jesuh hrangah second pahra te na ngei lai maw? Kaa lawm. Korin kuat hnih dal nga cang 20 le cang khat ah Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo, sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih kan sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak kha kan i hrawm ve lai, a ti. Khrih sualnak a ngeih lonak a ruang cu kanmah bantukin nu le pa i komhnak in hrinmi a si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak in hi vawlei ah a rak ra. Sualnak in hrinmi cu misual kan si i misual cungah sualnak khimh chih awk a ṭha lo. Sualnak a ngei lomi Pathian fa cung lawngah vawlei sualnak cu khinh chih a rak si. Tuufano bangin raithawinak vailam ah kalpi a sinak a ruang cu a si. Nihin ah cu tuufano Bawi Jesuh nih na sualnak cu a kalpi cang caah nang cu misual na si ti lo. Cun cu Khrih ah hri bangin naa pe i na lu Khrih hruainak sual kaltakmi nun le Pathian nawlngeih nun lam ah kan kar hlan ahcun Pathian fa taktak a van ro cotu taktak kan si ko lai. Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh.